Kai te hauhake i ngā mōhioranga o mua, kia ngaruru anō ai ki roto i ngā whakareanga o tēnei wā, ā, haere ake nei. There's another pattern which is called um, ngao pai. Te kō, te kaheru, uh, te timo, uh, uh, e wēnā momo mahi ngā Kai katoa i roto i te ao o ngā mātua wheinga. Ko te mea nui kia kaua e ngaro nē, ngā kōrero, ngā mahi mahia nei e wā tātou nei mātua tūpuna kia kaua e warewarehia. I te tau 2003, e 40 ngā taputapu tawhito a te Māori mō te mahi māra i hukia ake i te rohe o Taiamai. He hui tēnei hei whakaako i te tangata ki te whakamahi, ki te waihanga hoki i ēnei taonga. We're not actually trying to go back in time, what we're doing is sort of reconnecting with the trajectory which was thrown off course by colonisation. Looking back at the angles, the materials, why they were made to cut the way they were on those angles in a traditional sense, and what materials of contemporary materials we can bring to that um, technology today, rather than take a technology that was um, created in someone else's country for a different purpose. E 2 tau ki muri i whānau mai ai ko Te Rawenga, he kaupapa whakarauora i ngā mātauranga o mua o Te Tai Tokerau mō te wā o te aranga o Puanga, he tohu o te tauhou Māori. You know what Māoris are like, they're always going to be competitive. Te whakaaro ki te tirotiro i te, i ngā whetū, te whānau marama, ā, te tirotiro hoki ki te āhuatanga o te whenua. Kikī ana ngā marae tata kore ō ngā tāngata i te tā rātou kaha hiakai te haere mai, ā, ki te ako i ngā mea pēnei me te hakaora i ngā, ngā kōrero me ngā taonga a ō tātou nei mātua tūpuna. Ko te tūmanako ia, ka tū ēnei momo hui i ia tau, hai whakahoki i ēnei mātauranga ki ngā ringaringa o ngā uri. Tumamao Harawira, Te Ao Mārama.